Je hat der mar drok mei. Ja, no ja, dat is sa. Hè? Bedoel, ast sa grutsk bist op dyn heit dat hy de fyftichste kear rint, dan mei der ek wol wat tsjinoer stean. Hè? Ah, júst. No, moatst ris even sjen. Dêr hast de jubilaris, 50 jier. En noch sa fit as in hûntsje en dan 81 jier wêze. No, ik petsje ôf, kerel. Mar uh, alsjeblieft. Goeidei. We binne hjir yn uh, Gytsjerk, hè? Ja. En dan moatte we noch in stik, hè? Ja. Twa kear de helft, hè? Ja, mar jo hawwe wol aardich ûnderfining, begryp ik. Dus Ja, ja, folgens my rêde jo dat wol op. Ja, ik rêd it wol op. Ik ha 49 kear rûn, dit is de 50ste. Ja. ja. Mar it komt allegear wol goed. Mar jo steane ek net altyd mei bier op 'e foto, sjoch ik wol. Dat is gjin bier. Oh. Goudgeel medisyn. Aha. Dan moat mar ien keapje tink. De oudste stapster fan it Bilt en de keninginne fan it Bilt by Femke, twa jier lang foar Omrop Fryslân. Frou Botma. Frou Botma. En alles bloeit noch hoor. Ja? Ja, wat dochsto dan? Seker, seker. En is sa'n prachtige dei as hjoed. No, dat is toch, dat mei ik koesterje. No wurd ik aanst 84. No, ik hoopje hjir mei 100 noch te stean. Oké. Ja. No, dan gean wy wer even werom nei ús reportaazje. Hiel fijn. Tige dank. Bedankt En it bêste. Oandacht Ja. oan de keninginne fan it Bilt jûn ha. We treffe jo wol wer. Oké, oké. Dank u wol. Ja. Hoi hoi. No Jolly, dy medisyntsje, hè? Hjir is er. Fijn, dankjewel. Speciaal. Lekker. Jo rinne him dus noch foar de fyftichste kear. Wat fine je der sa moai oan? Ja, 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 jonge, it is sa gesellich as wat, hè. Tsja, en as je goed rinne kinne, dan is dat klear. Je rinne maklik, noait gjin blieren of wat ek mar. Noait wurch, se kinne my noait wurch krije. En dat is dan moai, hè. Even proosten, jongens. Sit je no alwer oan de drank? Nee, nee, ik eet geen drank. Ik medisijn. Oh, Appelsap. Ik eet geen drank. Medisijn zeg ik altijd. Ja. Jo binne wol hielendal gek fan rinnen, hè? Ja, ik fyn it prachtich moai. Want wat foar wurk ha jo altyd dien? Rinnerswurk. Rinnerswurk? Postboade. Mar dat dogge je toch op 'e fyts? Nee, ja, oaren gean op fyts, ik gean rinnen. Echt? Echt. Ik fyn it prachtich. Dan moatst ris sjen, it fjild. Hè, dan rin ik Nijmegen, dus binne allegear huzen. Ja. Nee, prachtich moai toch. Ja. Dank u foar dizze moaie blommen, dank u foar dizze moaie week.